Di suatu sore yang cerah, Mochi berjalan santai di taman dekat rumahnya, menikmati angin sepoi-sepoi. Tiba-tiba, Mochi melihat sebuah tembok tua yang belum pernah ia lihat sebelumnya, berdiri kokoh di tengah taman. Mochi mendekat dan memperhatikan. Ada sebuah garis samar membentuk pintu di tembok itu. Dengan penuh rasa ingin tahu, Mochi menyentuh tembok itu. Seketika pintu itu mulai bersinar terang. Perlahan pintu terbuka, Mochi mengintip dan melihat dunia penuh bunga raksasa yang berwarna-warni. Petualangan baru pun dimulai. Apa yang akan Mochi temukan di dunia baru itu? Nantikan kelanjutannya.